Bonswar, nou bilten pour sa Mardi le 14 Novanm, bann gran tit pour konmanse. Alokazyon Lazournen Mondyal Dyabet, Prezidan Larepiblik in ranforsi lapel Minister Lasante pour ki sak dimoun i pran responsabilite son lasante. Antretan, Minis pour Lasante i dir ki son minister pe met bokou plis zefor pour pli byen administre swen e servis bann pasyan dyabet e bokou lanfaz mete lo prevansyon. En nouvo group 19 prizonnyen in ekspekte ariv lo zil Coëtivy, kot zot pou zwenn 12 lezot ki deza laba, la ki lotorite prizon in rekonmans son progranm pour anvoy prizonnyen lo sa zil. E Prezidan Iranyen Hassan Rouhani in vizit rezyon kot in annan tranblemanter, in dir ki bann lakaz ki Leta in konstri in pli ganny afekte e ki bann ki responsab pou bezwen rann kont. Plis ki 500 dimoun in mor e 8000 blese dan sa tranblemanter ki ti arive Dimans. Nou vwar bann detay aprezan. Prezidan Larepiblik in ranforsi lapel Minister Lasante pour ki sak dimoun i pran responsabilite son lasante. Prezidan Faure ti pe koz kot en rankont spesifikman lo dyabet ki'n fer kot Lopital Sesel. Sa ti alokazyon Lazournen Mondyal Dyabet ki tonm le 14 Novanm. Lo son kote, Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, i dir ki son minister pe met bokou plis zefor pour pli byen administre swen e servis bann pasyan dyabet, me bokou lanfaz pe mete lo prevansyon. Dyabet i en problenm lasante mondyal. Isi Sesel aktyelman, i annan anviron 9000 dimoun ki Minister Lasante in anrezistre konman bann pasyan dyabet, me krwayans i ki ankor annan en kantite dimoun ki annan dyabet, me pa konnen si zot annan sa maladi akoz zot pa'n fer tes pour konn zot stati. E sa ki osi trakasan, i sa o nivo lobesite parmi nou popilasyon ki en fakter ki okazyonn dyabet. Ozordi, alokazyon Lazournen Mondyal Dyabet, en zour kot i annan plis sansibilizasyon lo sa maladi, Minister Lasante ti organiz en rankont kot lamazorite bann envite ti bann pasyan dyabet pour koz lo sitiasyon dyabet dan pei e bann zefor ki i pe fer pour anpese, redwir ou fer zot bann swen e servis pour bann pasyan dyabet vin pli efikas. Envite doner sa rankont ti Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure. I ti dir ki i soke par sa kantite ka dyabet ki annan dan sa pti Sesel e lenpak ki i pe fer lo bidze Minister Lasante ki kontinyelman ogmante toulezan. Prezidan Larepiblik in ranforsi lapel Minister Lasante pour ki tou dimoun i fer zot lasante vin zot responsabilite. E i dir ki li i pe donn sa legzanp an adoptan en stil lavi pli an bonn sante ki a ede anpes li ganny dyabet. Ler i ti vin prezidan pei, le 16 Oktob, i ti pez li 86.6. Ler mon fer mon egzaminasyon, pa korek. Mon dir non, mon bezwen fer keksoz. Konmans koup diri, premye keksoz. Dezyenmman, mon dir, mon pe al lo legim bwi. Trwazyenmman, mon deside koup lavyann. Koup disel. Ler mon dir mon kontan pwason. Kontan pwason, fri, zot konnen zot. Delwil ladan, mon dir mon koupe. Mon pa bwar, mon pa fimen, me ki mon bwar? Mon bwar delo avek mon bwar dite. Ozordi, ou konnen konbyen mon peze? 71. Depi Mars, se en disiplin. Akoz mon krwar dan mesaz, mon lasante, mon responsabilite. E mon pou kontinyen fer li. La, apartir Zanvye, mon pou al dan en lot progranm, legzersis. Prezan, si sakenn de nou, nou fer sa, pa nou pou ed nou prop lasante. Dyabet i afekte dimoun tou laz, me group laz pli afekte isi Sesel i 45 a 54 an. Dyabet i kapab fer en dimoun pa vwar kler, afekte ronyon, boubou ki pa oule geri e kot pasyan i bezwen parfwa koup zot lipye e i anmenn bokou konplikasyon medikal ki okazyonn lanmor. En maladi ki Minis Lasante, Jean-Paul Adam, i dir zot pe donn bokou latansyon, prenan kont ki 11 dan sak 100 dimoun isi Sesel i annan dyabet. Dyabet i afekte tou Seselwa, swa direkteman oubyen endirekteman. Nou pe ranforsi zefor pour en meyer sipor pour tou pasyan ki ganny afekte, e nou pe osi sirtou ranforsi mezir prevansyon. Napa pli bon medikaman ki sa. Letan nou pe koz lo problenm ki nou pe fer fas avek atraver bann maladi non kominikab, dyabet i parmi sa enn ki pli lour lo nou sistenm lasante. E nou tou nou bezwen fer sa zefor pour nou kapab sirmont li. Konman parti zefor Minister Lasante in konmans entrodwir en dokiman pour bann pasyan dyabet apele zot paspor dyabet, dan ki tou bann detay lo zot kondisyon dyabet i ganny rikorde e ki zot gard avek zot. I akonpannyen avek bann liv ki eksplik sa maladi e ki donn konsey lo fason pour pran pli bon swen avek zot lasante. Zot bann latizann ki zot pe servi, so dokter i pou ekri ladan pour zot, e ler zot pou al nenport ki landrwa, nenport ki klinik, i pou la available. Pou annan zot bann tes ki zot fer avek bann ners, ok, zot bann lapeze, zot disik, zot tansyon, so tou sa la i pou ganny rekorde. Liv sa liv osi, zot kapab ekri ladan, ok, i annan bann kestyon ki bann ners pou donn zot, pour zot kapab ranpli, praktis dan lakour, anmennen, asize nou koze, ki nou annan sa dyalog, akoz nou anvi ki zot konpran, zot ganny sa bon lenformasyon, ok, e nou, akoz nou vwar pour dir i annan en mankman sa, e sa ki pou kapab ed zot, zot kapab pran swen dan lakour. Pour detekte dyabet pli boner dan lizye, Minister Lasante in dir ki pe al ganny lekipman sofistike ki pou scan dan fon lizye. Sa pour en donasyon Teaching Eye Surgery Foundation. E nou ti ganny sans koz avek serten bann pasyan dyabet ki ti pe asiste sa rankont. Zot ti koz lo fason ki zot pe viv avek sa kondisyon. A laz 43 an, Marie-Ange Frédéric ti dekouver ki i ganny dyabet. Menm si lo konmansman i ti rankontre serten difikilte, sa lannen i fer 20 an depi ki i pe viv ek sa kondisyon. Depi 97, mon ti ganny dyagnoz avek dyabet, letan mon ti pe travay Praslin. Par en aksidan ki ti arive, mon ti ganny en slip disc, mon ti bezwen admit lopital. Ler mon ti ganny admit, physician ti demann mwan sa bann kestyon. Si dan mon fanmir i annan dyabet, i annan malad leker, i annan patati, so on. Prezan, letan o debi, o konmansman, zot ti dir ek mwan, mon a swiv en ladyet. Be mon ti war ki mon pa pe kapab swiv sa ladyet. Apre, gradyelman, dousman, dousman, mon'n kapab al lo mon ladyet. Be selman i pa ti ase, mon ti bezwen al lo medikaman. Be letan mon'n al lo medikaman, dousman, dousman, mon'n sanz mon ladyet ki mon ti pe sa, akoz avan mon ti bwar byer, mon ti lalkol. Be apre mon'n bezwen arete dousman, dousman, la prezan mon war li fasil. Me Msye Jean-Claude Samson, li, in dir ki sa kondisyon in afekte li dan diferan fason. Konnen aprezan la, kout mon leker la, i dir mwan tou la in ganny afekte. Kout mon poumon. Prezan mon kapab fer gran, gran louvraz. Letan soley i for, mon pa war kler, ziska mon vizyon osi in perdi. Rosemay Ballet i pa en pasyan dyabet, me i dir ki dokter in trouv en latras dan son disan. Se pourkwa i war li enportan pour tou dimoun al fer zot tes regilyerman. Mon ti a kontan bann ki napa, zot menm avans devan, al kot zot klinik, al fer en tes disan pour zot konnen. Konman osi mon pa ti konnen. Mon, reelman mon napa, mon pa pe viv lo pilil, nanryen. Vi ki mon annan en trace, en latras, be i pli bon ki ou ganny sa bann keksoz ki ou pe viv lo pilil, piki, ki pa pou bon. Apre 8 an ki Odette Marie in dekouver ki i annan sa kondisyon, in war li pe bezwen sanz serten son bann routin, tel ki kalite manze ki i konsonmen. Premye kou, konmsi ler dokter ti dir mwan pour dir mon annan sa la, mon ti en pti pe konmsi devaste, ou konnen, ou per, mon ti per dormi, mon per pangar mon a mor dan lannwit. Apre selman, ler mon'n konmsi sey, konmsi avek la, mon'n sey fer ladyet akoz mon ti en pe gro, konmsi mon bezwen desann. Ler mon'n fer ladyet, konmsi mon'n abitye prezan. Aprezan zis mon abitye avek, konmsi mon manz mon, konmsi mon manze normal, selman zis mon bezwen veye konmsi kwa ki mon pe manze. Sa latelye in benefisye bann dimoun ki pe viv ek dyabet dan plizyer fason. Zot in ganny sans aprann plis lo bann bon pratik ki pou ed zot fasilman kontrol sa kondisyon. Lotorite prizon in rekonmans son progranm pour anvoy prizonnyen Coëtivy. En nouvo group 19 prizonnyen i ekspekte ariv lo sa zil, kot zot pou zwenn 12 lezot ki deza laba. Sirentandan prizon, Msye Victiran, in klarifye ki pour en serten letan zot pa ti pe anvoy prizonnyen Coëtivy pandan ki zot travay lo en progranm konplet pour letan prizonnyen i ariv laba. Anba sa progranm, prizonnyen kot prizon Montagne Posée i ganny demande pour fer zot demann volonterman pour vin lo sa progranm. Zot ganny selekte dapre nivo risk, si i ba, mwayen oubyen o. Sa i asosye avek risk ki zot sove oubyen annan konportman vyolan. Nou pou toultan bouz bann dimoun ki nou santi son risk i minim, i preski zero. I annan en pti pe risk, me selman i preski zero. So sa i ganny deside par en panel ki fer interview avek sa bann dimoun. I deza annan set travayer prizon ki Coetivy e IDC i annan 15 son prop travayer laba. Msye Tirant in adres serten konsern ki li menm in tande, konmkwa i kapab annan prizonnyen danzere ki pe al lo zil. Lekel ki pe resevwar nou bann kondannen ki pe mont dan zil, se en madanm. Nou annan en madanm ki en zofisye ki laba, ki responsab sa progranm, e sa madanm se pa premye dimoun pou per pou li resevwar sa bann dimoun. Apre nou annan nou bann staff osi ki pe travay ek sa bann dimoun. Be nou, toulezour nou travay ek sa bann dimoun. So mon pa konpran akoz ki dimoun pe kree en espes alarm pou fer krwar pou dir i annan en problenm ou kwa. Sinon, si nou pou kontinyen koumsa, zanmen nou pou kapab reabilit nou bann kondannen. Lo zil, konman parti zot reabilitasyon, prizonnyen pou lapes, sonny zannimo e fer lagrikiltir. Avek le bit pou nou kapab sey koup en pe lo bidze ki nou demann gouvernman pou prizon. Ler nou a ganny en pe sa bann marsandiz ki nou pou kapab fer desann pou nou supply avek bann prizon. E si nou war pou dir ofiramezir ki keksoz i devlope, nou annan sirplis, mon krwar nou a kapab ed bann lezot lorganizasyon, par egzanp lopital, bann fwaye, ou kwa ki nou kapab fer. E menm met li, nou ava annan serten prodwi ki nou pou met lo marse lokal, kot nou a fer ed gouvernman pou fer desann pri lavi. Prizonnyen i al lo sa progranm pou 6 mwan e Msye Tirant in fer kler ki zot siny en lagreman ki si dan sa peryod zot fer okenn fot, zot ganny tire lo sa progranm e zot retourn Montagne Posée. Lasanble Nasyonal pa'n aprouv sa sonm antye, anviron 80 milyon roupi, ki lofis Prezidan e Vis Prezidan ti pe demande konman par zot bidze lannen prosenn. Ti osi annan bidze Lafors Defans, SPDF, ki li osi i pa'n ganny sa sonm antye ki i ti pe demande. Pour reponn kestyon e konsern bann manm Lasanble Nasyonal konsernan bidze Lafors Defans, SPDF, ti Vis Prezidan Vincent Meriton, akonpannyen par Kolonel Michael Rosette, e osi prezan ti Msye Paul Dupre, responsab bann zafer finansyel kot SPDF. Bann pwen ki ti ganny souleve ti annan pour fer avek langar ki Zil Air i pe servi, bidze manze ki ganny prepare pour bann zofisye SPDF pandan ki zot travay, e kou telefonn parmi lezot. Langar SPDF, kot Seychelles Defence Academy, ki pour le moman pe ganny okipe par Zil Air, e ki dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, Zil Air pa pe pey nanryen pour sa langar. E SPDF i annan plan ki bezwen langar. Tou bann later SPDF, se bann later ki pour gouvernman Sesel, e nou bezwen vwar avek gouvernman e antre an kontak e an kominikasyon avek sa partener, sa konpannyen ki lo la, ki pe okip sa langar pour le moman, pour kapab swa rekouver larzan oubyen sorti pour nou kapab ganny sa langar. Parey nou'n mete dan nou plan bidze osi, nou annan plan pour en lot langar. Me i enportan, parey mon'n dir, nou annan en lot avyon pe vini, nou pou bezwen lespas pour met sa lot avyon, e nou osi dan lefitir, nou le vin parey bann gran lafors enternasyonal. En sonm 10 milyon roupi anba salaries and wages, nou freeze li, nou freeze sa sonm 10 milyon ziska ki nou fer mid-year review, kot nou ava pe dyaloge avek SPDF atraver FPAC, e la nou ava regarde ki pozisyon egzakt. Nou ava regarde ki pozisyon egzakt, si sa larzan i pou kontinyen reste frozen, oubyen si i annan serten alokasyon ki ava ganny fer. Lot bidze ki ti pas dan Lasanble Nasyonal apremidi ti pour lofis Prezidan e Vis Prezidan. Vis Prezidan Vincent Meriton, akonpannyen par Sekreter Prensipal Lofis Prezidan Marie Claire Marie. Sa de lofis ki baze State House ti pe demann en sonm anviron 80 milyon roupi. Me Lasanble pa'n aprouv tou sa sonm. Manm elekte distrik Mont Fleuri, Jean-François Ferrari. Eski sa 13 milyon i afekte pei? Non. Apard bidze ki pe fouy en trou dan bidze, sa larzan i pe zis al pour bann keksoz ki pei, sa bann dimoun pa merite. mon retourn ankor lo sa zafer sekirite. Seselwa in ganny ase avek sa zafer sekirite. 8 milyon dan bidze State House pour lentelizans, pa akseptab. Totalman pa akseptab. E alor, Mr Chairman, nou pe demande ki sa sonm 13.5 milyon i ganny frozen pour le moman, ziska ki nou ava ekout pli devan, e apre sa letan Lalwa i vini avek tou bann komanter, lerla nou ava kapab bouze. Demen, Lasanble Nasyonal pou kontinyen avek son bann deba lo bidze dan staz komite. Nou demann zot en pti leskiz, non ki'n monte lo lekran ti sipoze Msye Ferrari e non pa Msye Rosetta. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze gouvernman lokal ek trwa sant rezyonal ki ofer sekirite maritim Sesel. Sa ti pandan staz komite Lasanble Nasyonal. Se Minis dezinyen Max Simondon ki responsab pour Minister Zafer Entern e Gouvernman Lokal ki ti pe reponn plizyer kestyon bann manm Lasanble Nasyonal. Osi prezan ti reprezantan sa bann diferan departman. Bidze 2018 pour Minister Gouvernman Lokal i en pti pe plis ki 133 milyon roupi. E pour sa lannen, parey bann departman ki'n deza pas devan Lasanble Nasyonal, plis larzan in ganny mete pour saler bann travayer. Minis dezinyen, Max Simondon, i dir ki an tou 23.9 milyon roupi in ganny mete pour saler 2018. Sa se akoz nou pe upgrade en bon pe nou bann pos. E sa i pou kout nou apepre 2.3 milyon roupi. Nou pe osi, nou fer provizyon pour revizyon ki pou annan dan Scheme of Service, kot i konsern bann support staff, sirtou dan minister. E nou annan osi bann vacancies ki nou bezwen ranpli lannen prosenn. E parey zot konnen, Sekretarya portfolyo Minis dezinyen i osi prezan kouver Home Affairs, e nou annan nouvo dimoun ki'n transfer, ki'n vin travay dan Sekretarya Minis dezinyen. Ki mon pe propoze, mon ki, si nou pe fer serten cuts dan sa bidze 2018 ki pe vini, annou tonm dakor la ki en parti sa bann savings ki nou kapab fer, i al towards serten progranm local government. Mon krwar i en lagreman ki Lasanble i bezwen agree, baze lo bann savings ki nou pe, ouswa bann budget cut ki nou pe idantifye ziska prezan, ziska ler nou fini finaliz bidze. Lasanble Nasyonal ti aprouv bidze Minister Gouvernman Lokal. Apre sa, ti annan trwa lorganizasyon ki tonm anba Minister Zafer Entern ki ti reponn kestyon bann manm Lasanble Nasyonal avan ki zot bidze ti ganny aprouve. Sa group ki'n ganny dekrir konman bann sant rezyonal ki annan pour fer ek sekirite lamarin, ti Reflex 3, RCOC ek NISCC. Nou pe donn en bidze ki'n sorti an 2017, 2 milyon, e an 2018, en prozeksyon 12 milyon. So, i annan en logmantasyon 10 milyon ki mwan, personnelman, mon krwar i tro signifikan. Sa trwa sant, i trwa sant ki travay ansanm pour en sel bi, menm si sakenn i annan en pti pe son rol spesifik. E lannen pase, zot ti napa en bidze as such. Zot ti ganny bidze, mon krwar, dan supplementary sa lannen, si mon pa tronpe, pour zot kapab fonksyonnen. Akoz zot ti pe fonksyonn avek larzan ki ti pe ganny, donasyon ki zot ti pe gannyen avek bann lorganizasyon enternasyonal, tel ki parey Linyon Eropeen, apre UNODC. Donk, zot ti pe fonksyonnen avek larzan zot. I premye fwa, zot fek ganny mete anba Home Affairs, apartir Me, Zilyet sa lannen, e i premye fwa ki zot pe demann en bidze pour zot kapab operate avek, akoz sa bann fon ki zot ti annan avan, i nepli la. Bidze pour sa trwa lorganizasyon ti ganny aprouve, me dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Msye Wavel Ramkalawan, in demann zot pour retourn dan Lasanble pli tar. Laplipar dimoun ki SBC in koz avek i vwar bann travay met tiyo ki Korporasyon Litilite Piblik, PUC, pe fer konman en keksoz pozitiv ki pou benefisye pei. Malgre sa, i annan serten lenkonvenyans ki manm piblik i fer fas avek, sirtou bann motoris e bann zabitan ki pre avek landrwa kot zot pe met nouvo tiyo. PUC pe fer sa proze dan diferan faz partou lo Mahé, Praslin e La Digue. Cascade, ozordi apremidi. Bann travayer konstriksyon pe fouy rigol obor bus stop Talbot pour pas nouvo tiyo delo PUC. Sa proze ki'n konmanse La Cascade pour ale ziska Anse aux Pins. Sa landrwa i enn parmi plizyer lezot kot PUC pe ranplas bann vye tiyo pour redwir lakantite delo ki perdi atraver tiyo kase e amelyor servis distribisyon delo kot son bann konsomater dan sa rezyon. Manm piblik La Cascade i konpran travay ki PUC pe fer. Well, annefe, mon get li konman en bon proze, si pou benefis nou dimoun Cascade, kanmenm i en pe disturb, i en pti pe fatigan, me selman si pou fer nou en bon benefis. Wi, pour premye fwa menm travay ki PUC pe fer i byen, akoz i pe save nou bokou delo, bann tiyo ki ti'n vye. Selman lo kote enkonvenyans, en bon pe, akoz lo kote trafik, bis i pe kas obor bus stop, bis i bezwen arete dan milye semen. Mon war zot pe fer en bon travay pour sa bann tiyo, ki toultan nou ganny tiyo kase. Lo son kote, PUC in dir ki sa travay i inevitab akoz sa bann tiyo in vye e i demann sanze. Nou pe ekspekte mwens lenteripsyon dan nou servis delo e nou pe ekspekte pli bon presyon delo dan nou sistenm. Par kont, i annan bann partner e bann lazans ki nou lyez avek letan nou pe fer nou louvraz. Apre osi, i annan bann konstrent ki nou kapab fer fas avek letan louvraz pe ganny fer. Nou fer sir ki sa louvraz i ganny anonse lo radyo e nou fer sir nou met lo Nasyon pour fer manm piblik konnen e nou demann korporasyon piblik. Lot landrwa ki SBC in pase se Anse Etoile, kot la osi PUC in konmans sa faz proze. La, en parti sa tiyo delo i an plas e en travayer pe tir en pe presyon delo ki'n akimile dan sa tiyo. En pe pli devan, en travayer pe kontrol en pe trafik. E sa bann delo kase tou lazournen dan semen, ki i annan i blok trafik tou, i en bon keksoz, i a satisfe, wi. Mon krwar sa bann louvraz ki zot pe fer i byen, si pe amelyor distribisyon delo, si pe amelyore i bon, me selman zot ti kapab, ti annan fasilite fer li en pti pe pli an deor olye dan semen akoz i fer lenkonvenyan. Faz sa proze ki pe fer Cascade li, i ekspekte terminen an Avril lannen prosenn. Me PUC in dir ki sak faz sa proze dan bann diferan landrwa i annan son prop dele letan, depandan lo bann konstrent ki PUC i kapab fer fas avek. Tre byento, gouvernman i ekspekte ganny lasistans finansyel pour kapab konstri plis lakaz pour Seselwa. Gouvernman pou kapab fer sa atraver lasistans finansyel ki pou gannyen avek Labank Al Salam Sesel. Sa ti enn parmi bann topik diskisyon ki chairman sa labank ti fer avek Prezidan Faure pandan en vizit State House. Labank Muscat International Offshore, BMIO, ti sanz son non lannen pase pour vin Labank Al Salam. Sa labank i ofer bann servis bann kliyan ki annan gro lakonpannyen aletranze e i baze lo Lari Francis Rachel dan sa nouvo batiman an vit. Chairman Labank Al Salam Sesel, Sheikha Hessa bint Khalifa Al Khalifa, in vin isi avek lentansyon asiste premye rankont board sa labank. Sa i avan ki sa labank i konmans ofer bann servis adisyonnel sa lannen. Bomaten, Chairman Labank Al Salam Sesel ti rann en vizit kourtwazi Prezidan Faure, kot zot in diskit lo plizyer lenvestisman ki pou benefisye Sesel. I reprezant en strategic partnership avek mon pei ek Republic of Seychelles. Nou espere sa partnership i devlope pour nou fer bann finance isi Sesel, partikilyerman dan le housing projects ou nenport ki sekter ki Prezidan i war nou kapab fer development economic avek. Salam Bank Seychelles i kapab donn loan avek zot kliyan isi. Nou bann kliyan Seselwa, nou espere nou ganny plis kliyan Seselwa ouver zot lakont avek nou isi. Sheikha Hessa bint Khalifa Al Khalifa i dir ki i ti aprann koz Kreol avek bann Seselwa pandan plizyer vwayaz ki'n fer isi. Sesel i parey mon dezyenm pei. Depi ler mon ti tipti mon'n vin la vakans, parski Air Seychelles ti vin Bahrain kantite, avan ti al Dubai. Nou ti vin la konze tou le lannen. Apre, ti annan bokou travayer Seselwa. Prezan mon pa mazinen ki mannyer mon'n atrap Kreol, me ler mon ti grandi ek sa bann Seselwa, petet mon'n dan lakaz, mon'n kapab, mon kontan manze Kreol, mon bann zanfan osi zot kontan manze Kreol. Pandan son vizit, Chairman Labank Al Shalam Sesel ti donn en tyek 500 000 roupi avek Sekreter Deta pour Zafer Prezidansyel lo lapar Fon Zanfan. Sa investment i al pour develop bann zenn dimoun Sesel. E mon krwar it's very important pour nou, Al Salam Bahrain, be recognized in the community. And community service is a very important part of the banking sector, I think, to give back to the community. Madanm Bin Khalifa Al Khalifa i ekspekte kit Sesel ver lafen sa semenn. Komers, sekirite ek tourizm i bann domenn ki Sesel ek Latanzani i kapab partaz konesans ladan. O Komiser Latanzani pour Sesel ti abord sa bann size avek Prezidan Faure apre ki i ti'n prezant son dokiman akreditasyon State House. Dokter Pindi Chana ti ariv State House bomaten kot i ti prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure. Dokter Chana pou baze Latanzani e i pe ranplas son predeseser, Dokter Batilda Burian, ki'n tenir sa pozisyon pour 4 an. Task, sekirite ek komers i bann domenn ki O Komiser Latanzani, Dokter Pindi Chana, in dir Sesel ek Latanzani i kapab travay ansanm lo la. There are areas, for instance, regarding peace and security, 'cause we are all surrounded by water, Indian Ocean. In this area, we need to enhance our cooperation in peace and security. There are other things like trade, issues of taxation, when our people are doing trade between our countries, how can we manage issues of tax and tax incentives? Regarding our diplomatic affairs, how can we further enhance our diplomatic affairs? But most importantly is the idea of learning from each other on technical issues, technical support, professional support. Sesel i antoure avek lanmer, me Latanzani li, selman en parti son teritwar ki bord ek lanmer. Le de pei ti etabli relasyon diplomatik an 1986. E kab fib optik ki permet Sesel ganny akse avek fasilite internet i pas atraver Latanzani. Dapre dernyen resansman date 2012, sa pei Afriken i annan en popilasyon plis ki 43 milyon dimoun. Dokter Chana i dir ki a lavenir, le de pei i kapab fer bann progranm lesanz pour permet zot aprann bann diferan fason fer. Exchanging of knowledge, there are many areas. For instance, the idea of tourism. You see, we should learn how to manage the industry of tourism. There is the idea of issues like fishing and how to manage our resources within our shelf continental boundaries. So these are the areas we have to exchange ideas. Prezidan Faure in osi ganny envite par Dokter Chana pour vin vizit Latanzani. Zofisye Biro Antidrog in bomaten aret e apre larg en madanm pansyoner 61 an avek son vwazen 23 an ki en sef kot lotel, en chef plito kot lotel Banyan Tree, pran posesyon en drog kontrole. Sa ti 200 granm en sibstans ki zot sispekte i kanabis, ki ti'n kasyet dan lakaz sa pansyoner Pointe La Rue. Toulede ti ganny anmennen kot Biro Antidrog pour fer bann formalite e en ka in ganny anrezistre kont sa zonm 23 an ki'n admet ki sa drog ti pour li. E se avek sa gran tit ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.